will be taking off soon. Be prepared. Kamna tawmei he. Ai de ba. Down ni down.